Salam sejahtera, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih karena terus setia dan terus bersama di dalam channel ini. Tuan-tuan dan puan, banyak gabungan yang mantap untuk kerajaan Sabah ataupun kerajaan perpaduan di Sabah. Banyak cadangan. Ini adalah salah satu cadangan yang padu. Saya mau kongsi kepada kamu. Seperti yang kita tahu, hari ini sudah ada kerajaan. HJJ sudah cukup majority dan cukup adun, cukup sokongan untuk jadi ketua menteri dan juga untuk jadi kerajaan, memimpin kerajaan Sabah hari ini. Tapi ada satu cadangan yang lebih power. Antara cadangan yang power, selain daripada JRS dan warisan bergabung, rupanya ada yang menyokong Parti Bersatu Sabah PBS bergabung dengan warisan dan sama-sama parti lokal. Ada yang kata, ngam lah PBS dan warisan, itu mantap. Nah, saudara-saudara, adakah ini satu blok yang lebih kuat berbanding JRS warisan? Oke, sebelum saya teruskan, izinkan saya perkenalkan. Ini adalah terapi imun transfer factor. Kepada Anda di luar sana yang ada masalah kesehatan, penyakit berulang, kencing manis, kolesterol, diabetes, darah tinggi, dan apa saja masalah kesehatan Anda, terapi imun adalah jawaban kepada doa Anda. Ini adalah contoh untuk produk terapi imun untuk masalah, semua jenis masalah kesehatan wanita. So, kepada Anda di luar sana yang ingin mendapatkan maklumat tentang terapi imun, Anda boleh menghubungi saya di nomor yang tertera. Saya mendapat beberapa komen di ruangan komen dalam channel ini. Saya bertanya, bagaimana kalau 7 adun PBS keluar JRS dan sokong warisan? Dan adakah dengan ini parti-parti lokal yang lain yang mempunyai beberapa jumlah adun juga akan bersama-sama dengan warisan? Ada yang kata keluarlah dari JRS bergabung sama warisan. Kenyataan kepada PBS. Ada yang kata itu ngam, PBS dengan warisan itu mantap. Nah, saudara-saudara, ada yang beranggapan ini gabungan mantap, ada yang beranggapan janganlah PBS keluar JRS, nanti rakyat pening kepala lagi. Jadi, saudara-saudara, di dalam JRS ada 29 kursi. PBS mendapat 7 kemenangan pada PRU Dun Sabah baru-baru dan juga PGRS ataupun gagasan telah mendapat 22 kemenangan. Jadi, saudara-saudara, tuan-tuan dan puan yang saya hormati, warisan Pula Bergerak Solo mendapat 25 kursi. Jadi, kalau warisan bersama-sama dengan JRS, bagi saya layaklah untuk Syafiq Abdal yang jadi Ketua Menteri Sabah. Kenapa? Sebab Parti Solo yang menang banyak kursi perlu diutamakan, jawatan paling tinggi. Manakala JRS pula adalah gabungan, di mana PGRS hanya ada 22 kursi, sedikit berbanding warisan yang mempunyai 25 kursi. Karena PBS mempunyai 7 kursi. Jadi kalau cakap warisan dan PBS bergabung, of course, kelebihan untuk Syafiq Abdallah jadi Ketua Menteri. Itu kalau kita lihat dari sudut parti yang bergerak Solo. Tapi untuk gabungan pula, memang JRS lah yang layak. Jadi saudara-saudara, berkaitan ini apa komen Anda? Salam sejahtera, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih kerana terus setia dan terus bersama di dalam channel ini. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan yang saya amat hormati, setelah Barisan Nasional menyatakan sokongan terhadap JRS, terhadap kepimpinan HJJ, lalu antara menjadi isu hari ini adalah apabila Bung Mokhtar sendiri pun telah mengeluarkan kenyataan. Okey juga dengan JRS, yang penting adalah rakyat menurut Bung Mokhtar. Dan dalam masa yang sama netizen mulai mencari semula kenyataan ataupun ucapan Bung Mokhtar sebelum ini yang menghentam JRS. Ada yang kata Bung Mokhtar menjilat ludah sendiri. Ada yang kata janganlah terima Barisan Nasional. Ada wakil rakyat JRS yang menolak BN untuk masuk dalam JRS, dalam kerajaan.
tapi pada akhirnya mereka akur juga. Jadi pada akhirnya Barisan Nasional bersama-sama dengan GRS, bersama-sama dengan Haji Jinur. Nah, adakah dengan ini pembentukan kerajaan yang ada hari ini adalah yang paling stabil? Tapi apa yang kita pikir adalah implikasi ataupun kesan jangka panjang. Oke, sebelum saya teruskan, izinkan saya perkenalkan. Ini adalah terapi imun transfer factor. Ini produk untuk mendidik, menyeimbangkan, meningkatkan kekuatan sistem imun badan sehingga mampu melawan pelbagai jenis penyakit. Terapi imun amat selamat dan halal serta semula jadi. Ini contoh untuk semua jenis masalah kesehatan wanita. Sekiranya Anda ingin mendapatkan tips terapi imun yang berkaitan dengan kencing manis, kolesterol, diabetes, darah tinggi, bawasir, gout, gastrik, apa saja jenis penyakit, Anda boleh menghubungi saya di nomor yang tertera. Nah, saudara-saudara, akhirnya setelah Bung Mokhtar sebelum ini yang berkata JRS adalah kerajaan paling teruk, macam-macam lah serangan Bung terhadap JRS. Tapi pada akhirnya hari ini bersama-sama dengan JRS. Adakah Barisan Nasional untuk jangka panjang? Adakah Barisan Nasional ini tidak akan bertahan di dalam JRS? Adakah JRS akan merombak semula kabinet yang baru saja dibentuk? Karena terdapat beberapa sebab sehingga menyebabkan pengundi JRS tidak berpuas hati dengan kemasukan Barisan Nasional ataupun parti dari luar, termasuk Pakatan Harapan di dalam kabinet. Nah, kalaulah bagi saya PH di dalam kabinet mungkin kurang sedikit impak ataupun kurang sedikit kemarahan rakyat. Tapi apabila Barisan Nasional yang masuk di dalam kabinet, kita dapat lihat di ruangan komen di media sosial, ada saja serangan terhadap Bung Mokhtar, dan ada yang kata jangan terima Barisan Nasional. Jadi jangka hayat BN di dalam kerajaan yang dipimpin Haji Jihar ini, adakah mampu bertahan sehingga satu penggal, ataupun tidak akan bertahan selama 1 minggu, 1 bulan, 1 tahun. Nah, saudara-saudara, apapun kita nantikan saja apa yang akan berlaku, rakyat Sabah yang penting mau yang stabil, mau keadaan politik stabil dan hak rakyat Sabah diperjuangkan baik di kerajaan negeri dan juga di persekutuan. Salam sejahtera, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih karena terus setia dan terus bersama di dalam channel ini. Kepada penyokong dan juga kepada ahli keluarga, rakan-rakan yang sudah lama bersama di dalam channel ini, saya ucapkan ribuan dan jutaan terima kasih. Pilihan Raya Umum Dewan Undangan Sabah ke-17, walaupun sudah melabuhkan tirai, walaupun sudah selesai, tapi masih ramai yang bercakap, masih ramai yang memberikan pandangan, dan bahkan memberikan cadangan. Cadangan apa? Yaitu berkaitan dengan pembentukan kerajaan lah, berkaitan dengan sentimen penolakan terhadap parti bukan lokal lah. Nah, saudara-saudara, mungkin harapan mereka adalah untuk warisan juga berada di dalam kerajaan. Ada yang kata blok terbaik, blok Borneo yang terbaik adalah warisan dan juga JRS. Nah, saudara-saudara, saya mendapat satu maklumat. Saya tidak pasti maklumat ini benar atau tidak. Saya dapat dapatan maklumat saya dari FB Sabah News Today. Anda boleh lihat Sabah News Today. Tidak berapa nampak. Oke, Sabah News Today. Oke. Sabah News Today. Oke, kredit kepada Sabah News Today. Dengan tajuk berita, Presiden Warisan Syafi Abdal bersuara. Beliau menafikan sekeras-kerasnya dakwaan kononnya warisan sedang membeli atau memujuk adun. Oke, sebelum saya teruskan, izinkan saya perkenalkan. Ini adalah terapi imun. Nah, ini adalah salah satu terapi imun ataupun transfer factor. Produk ini adalah khas untuk mendidik, menyeimbangkan, meningkatkan kekuatan sistem imun badan, dan sekiranya Anda ada mengalami apapun juga masalah penyakit kulit, penyakit autoimun, melibatkan buah pinggang, melibatkan jantung, kencing manis, darah tinggi, kolesterol,
Terapi imun adalah jawaban kepada doa Anda. Produk ini pula adalah untuk kesehatan wanita. Jadi sekiranya Anda ingin mendapatkan tips terapi imun, produk terapi imun, Anda boleh menghubungi saya di nomor yang tertera. Nah, saudara-saudara, kenapa ada berita sedemikian? Di mana Syafie Abdal menafikan dakwaan kononnya warisan ini sedang membeli ataupun sedang memujuk adun. Seperti yang kita tahu warisan hari ini ada 25 adun. Dan mungkin untuk membentuk kerajaan warisan hanya perlu 25, hanya perlu 12 adun. Jadi seperti yang kita tahu kerajaan negeri hari ini ataupun JRS sudah dibentuk dan juga kabinet pun sudah dinyatakan timbalan ketua menteri dan juga menteri-menteri utama. Jadi saudara-saudara, berkaitan dengan warisan beli adun, adakah ini satu cobaan saat akhir untuk mencantas Hajiji? Tapi akhirnya warisan sendiri melalui Syafie Abdal telah menafikan. Pertama berkaitan dengan membeli adun dan yang kedua berkaitan dengan memujuk adun. Warisan tidak pernah dan tidak akan terlibat dalam politik kotor. Kepimpinan mesti datang melalui kepercayaan rakyat, bukan tawar-menawar kuasa. Terima kasih kepada semua pengundi yang terus menyokong warisan. Amanah Anda kami pikul dengan penuh rendah hati, maruah dan integriti. Kami kekal hormat mandat rakyat. Warisan akan terus berjuang dengan konsisten, penuh iltizam dan tanpa kompromi untuk Sabah. Integriti bukan slogan, ia prinsip perjuangan kami. Saudara-saudara, dengan kemenangan besar warisan, mungkin pengundi-pengundi warisan berharap agar warisan menjadi kerajaan. Jadi untuk warisan menjadi kerajaan, warisan perlu bergabung dengan adun-adun yang lain agar Syafie Abdal cukup majority, Syafie Abdal cukup sokongan untuk menjadi ketua menteri, dan akhirnya warisan pun boleh jadi kerajaan. Tapi adakah dengan cara membeli adun dan memujuk adun, dan akhirnya dinafikan oleh presiden warisan sendiri? Tapi kalau bercakap warisan mau jadi kerajaan, warisan saya rasa boleh menyokong kerajaan hari ini yang dipimpin oleh Haji Jinur. Mungkin Syafie Abdal boleh jadi timbalan ketua menteri kalau warisan bergabung dengan GRS. Apa komen Anda?